É kel kuza di emoson, mano, ki ta punu ta, ta fala. Ma ten algu ki N prende, mano. Gósi N tene munti planu, ma offline N ta fla-u un sô, mano. Ami N ten ki fla, mano. Mano, ami é fadigadu, N ten ki fla-u. Nton, abo é nha manu, N ta fla-u abo. Sô un. Planu. Sô un, sô. N ta fla-u pamodi kel-li bu ten ki ta introduzi na bu família. Mano, é várius planu, você entende? Nu ka sa fala sô planu di Odja. Di konsigi dinheru, é ka kel-la, é Não. família bunitu. Sim, irmão. É, mano, família bunitu, mudjer dretu, quer dizer, é un di kes pessoa más importanti, Mano, mo. nu fala un bokadinhu, ei, nu, nu, nu sai di kel li, di livru dja bu intende, pamodi ki, ki N kria buskaba knowledge, é ka pa N ben da bazofaria, bu sabe pamodi ki N buska knowledge, N djobe pa kel kanbra la. Minis, nha preokupason di buska konhisimentu é pa N konpartilha ku nhos Bu intende? Tudu kel ki N ta prende, ki N ta faze na nha life, apezar ki asves N ta fala uns kuzas ki ka ten sentidu, ma N sabe ma si bu ba odja nha life, ma nen se un palavra ta toka-u i si bu poi na bu vida bu ta muda. Nton, kel-la ki foi nha motivason pa N fla si, N ka pode ben life ku vontadi di da, N ka tene nada di da. N ta ben ta faze so disparati. Xa-m fla-u, xa-m fla-u un disparati ki N ta fazeba. Na uns ténpu, mi ku Bruno, putu di Zinha Pop, nu tinha un, un putu, bu sabe ma é verdadi. É, é ka bifi, ma é da un konsedju, N xatia ku el. Ya, é, é na life, ou não? É ta odja. Se ben odja, ta odja. Ma é verdadi ki N sa konta. Pamodi kuzê? Bu sabe ken ki N sa ta imitaba? Bu ka ta faze sentidu, manu. I kes ténpu ka tinha Facebook. Facebook sai na 2016. Ami N faze-l na 2013 pa 2014. Right, Bruno? Bruno txoma-m, ah, manda-m mensaji, da-m maior konsedju. Má N pergunta-l, N xatia ku el. Pamodi kuzê? N sa imitaba Miguel Andrade. Oh, ok. Ah, dja bu lenbra? N sa imitaba el, você entende? Tudu kuza. Ah, N ta ben na Facebook, N ta grava nha vídiu. Tinha un kuza ki el ta flaba, ma, e, I ami obra nen ku fatu Van Damme. Ta koba, ta kel-li, kel-otu. N ta fazeba vídiu igual ku el, N ta post. Ma kes bes la inda ka konverteba, bu ka sabe. Ki konverte, mano? N sa na dodisa, mo. N fla, 2013 pa 14 pa la. Nton, Bruno odja kel kuza, el manda un mensajen, fla, nha mano, algen ka ta imita kuza de. Ami un bes, komu bu na bu lokura, bu ka ta obi konsedju di algen. N xatia ku el. Pamodi, quer dizer, mi ki sta sertu, el sta eradu. Bu entende? Ki, na verdadi, el ki staba sertu, mi ki sta eradu. Xarau pa nha, pa nha manu Bruno, putu di Zinha. Muito obrigadu. I oji nos é grandi amigu. Nu ta fala di vez en, não, nu, like, nu ka ta fala di vez en kuantu, ma N ten ruspetu pa el. E, e, e konxe-m. Pamodi kel un konsedju ki el da-m, N ruspeta-l pa data di oji. Bu entende? Ma, Pamodi ki. Bruno é bom na txoma algen pa da konsedju propi. Não, a sério, é txoma-m. Parse N nkontraba ku el un bês na un festa ki nu kontraba na Boston, N ka sta mutu lenbra. La ki nu kontraba primeru bês, N staba djuntu ku Jai, nhas primu, kes ténpu ki nu ta saíba. Ki pa fla sin foi kes primeru bês ki N odja-l. Sénpri, ami ten algen ki N ta odja, nha kurason ta da-m ku el. Sa ntende? Ma ten algen ki N ta odja tanbe ki kurason ka ta da-m ku el. Kel-li gó é kes ténpu. Oji gó kurason ta da-m ku tudu algen. Mésmu ku faze mal, kurason ta da-m ku bo. Ma Sabe modi ki N ta fla kel-la? Sabe modi ki N fla kel algen la ka orason ka da-m ku el? Bu ka sta vive prupózitu di Kristu. Kristu da ku tudu algen na mundu. Tudu! Te ken ki kondena-l, te ken ki pô-l na krus. Kantu ki el ta móre, kuzê ki el fla? Pai, Perdoa-s. Perdoa-s, es ka sabe kuzê ki es sta faze. Nton, tudu kes la pa bo é modi ki N sta na dodisa? Mo, bai un pontu ki N fla, na, pamodi, manu? Pamodi ki N ta bira, ki N ta fika buru si un bê bai? Fla, nau, N ten ki troka. Di la ki N toma disizon a buska konhisimentu. I maior konhisimentu ki N kontra ku el, ki é, pamodi kes buku foi grandis livrus ki djuda-m, ok? Ma maior livru go ki ka da-m go kel, kel panpau, ki puxa-m propi, e N sta xinti sima kuza sta korta, manu. Ok. Kel, kel, kel li, Bíblia foi kel go ki da-m go kel. É sima óra ki bu sta ta bai di barku, dipôs bu dixi di barku bu panha avion. Uhum, Bíblia. Ya. Ten un Bu txeu algen staba ta ta fla bai di Bíblia, barku, ya. pa kantu N kai dentu Bíblia, e da-m si, fu, e bua-m. Atira N ta da faze nhas dodisa di vês en kuantu. Oji en dia, N ten algen ki ta calling me out, ta txoma-m atenson, ma si N da-u ses nomi, ta bu ta pode txoma-s na tilifoni, fla, yo, modi ki Elvis ta resebe ta resebe óki txoma-l atenson? Manu, é siginti, bu txoma-m atenson. Obrigadu LP. Muito obrigadu. Deus ki mandau pa txoman atenson. Abo é nha amigu. Pamodi si bu ka txoman atenson, nunka bo é nha amigu. Bo dja N ta faze asnera. Elvis, ta dipende. Ami sometimes N ka gosta pa algen txoman atenson na sertus. No, no, kalma, kalma. Pamodi ten uns atenson ki bu sabe ma é. Ma é ka ten, ya, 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 no, no, ta dipende, ya, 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 bu ten razon. Li si N ta, N ta, N ta ritra un bokadinhu. Pamodi, dexa-m explika-u. É sima alvês na internet, sima ku ó ku bo é un algen di internet, whatever, bu ta fai muntis kuzas dretu na internet. Izatu. Bu ka txoma-m atenson nunka, bu ka parabeniza-m nunka di nada dretu. Izatu. N faze un kuza mariadu, bu txoma-m pa bu ben da-m konsedju. Ami kel-la N ka gosta. Dja pasa ku mi. Bon, bu ta ben txoma-m, bo, dja munti ténpu nu ka papia mi ku bo. N faze milharis di kuzas fixi, nunka bu fla-m. I, manu, i bu faze bon trabadju, keep it up, uh, bu sta ta djuda txeu komunidadi, parabens, tudu kel. Ma bu ben faze un eradu e txoma-u pa da konsedju, N ka gosta di kel-la. Ya, kel-li, kel-li é kel ki toka-m. Ma, diskulpa N korta-u, ma antis N skese. Kel-li é kontise ku mi, manu, ok? Manu, LP, abo é tistimunha ma N ta faze munti live fixi, ô nau? Milharis, ya. Ok? Munti. Mas ami é ser Boka umanu. sedu, ya. Ami é ser umanu, manu. N ta da baraka. Ten algen na nha vida ki N ten txeu ruspetu pa el. Ma el faze-u mésmu kuza ki bu fla. Ma N ka disruspeta-l simé. Pamodi ruspetu ki N ten pa bo. É sima mi ku nos amigu, N faze monti kuza dretu, nunka bu txoma-m bu fla, manu, spetaku, man. Pô, N sta kontenti ku bu trabadju. Faze kel-li, faze kel-la, kuidadu ku kel-li. Manu, kantu bês N fla-u, kantu bu, bu, bu inisia bu, bu podcast? Yeah, senpri, senpri suporta. N fla-u, manu, kalma, bu sta mutu, bu sima ku sta mutu ajitadu na li, bu sta ta fala más di bo, dexa algen papia más txeu. Senpri N fla-u, ô nau? Manu, senpri N parabeniza-u, senpri N da-u mural. N ten direitu tanbê di kritika-u. Izatu. Bu sta intende? Yeah, É kel izatamenti. sentidu ki N kria flaba bo, konsedju asi sin. Ami kel algen li tanbê, E ta odja nhas live, e ta odja alguns kuzas di meu, e ta odja kuza dretu. Ma N faze un kuzinha ki, ala, N ka, N ka txiga di faze, ma kuazi N fazeba. Mo, kel ora ta txoma-m, ta manda mensaji, ta fla-m kel-li, ta fla-m kel otu. Sa intende? Kel-la é ka konsedju. Dipôs, e, bu pensa, mo, komu N konta Kel-la é txoma-u pa e faze-u xinti mal. Kel-la é txoma-u pa e faze-u xinti mal. Ami si ki N ta atxa, pamodi, tipu, ami bu ta odja-m ta faze nhas kuzas dretu, Bu ka ta parabizan, bu ka ta dan nun feedback. Nesse, dentu dretu ku sa faze, bu ta faze mariadu. Por exemplo, nu sta na un life li sin, sa parse ma sta tudu dretu, ma dja nu faze algun kuza mariadu. Ki it's ok, nu ka ta faze tudu kuza dretu. Ka bu ka ta konsigi. Kel-la ki ta poi munti algen ka ta ten koraji di sta na kambra, ka ta ten koraji di faze nada. Nada na vida, Pamodi es kre faze-l senpri perfeitu. E ka ta. E manu, e ka ta bai perfeitu. Perfeição ka ten. E ta bai ase, tuk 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 tuk, nu ta Bu sai papia ki un tempu, asnera, manu, nu ta sai ki papia. tempu ki nu Ago, ser bu perfeitu. sabe, bu sabe igual kuandu ku ta faze-l dretu? Dia ku xinta la ki bu ser bo. Ah, agora sim. Sera bo. Exato. Kel ki bu é, mostra la la. Ami, You know? é kel-li ki N fika un kuzinha tristi ku kel algen pamó, tipo, N speraba ma e ta da-m, e ta da-m feedback na alguns kuza ki N ta fla. Manu, mi N ta xinti ma ten live ki N ta fla, manu, kel-li merese algen pa fla-m si, manu, bu fai bon live. Bu sta intende? Bon live. Ma e ka ta fla, e ka fla nada ti oji. Ma N ka nomia un kuza ki N sabia fazeba na live, txiga ku e txoma-m, ah, ka foi kel-li, bu sta intende? N para, nha mudjer fla-m omesmu kuza, ma mi nha mudjer, manu, nha mudjer ta da-m mural na tudu vídiu, nha mudjer ta konpartilha nha vídiu, bo el nunka e konpartilha, nunka e da-m nun feedback di kuza dretu ki N ta faze. Sa fala di life. E dja da-m feedback di otus kuzas. Ma na life, nunka. I kel ki N staba fazeba era na life. Nton ka bu intromete-m. Dexa-m faze nton, dipôs bu ben txoma-m. Si bu kre txoma atenson, bu ben txoma-m. Sa ntende? Nton, i más un amigu di meu tanbe ki sénpri pa ta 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 ma ta da-m parabens. Parabenizan. Ta parabeniza-m. Kel palavra li gosi eu Parabenizan. Parabenizan. Yo, é txeu anu na Merka, N ka sa kuase ta papia kriolu dretu. Nton, e txoma-m la Kabu Verdi, ma la di Kabu Verdi, e fla, manu, ka bu kel-li, ka bu kel-la, ka bu kel-li, ka bu kel-la, kel-li, kel otu, bla. N fla-l, ok, obrigadu. Sô nha mudjer ku kel nha manu li, a es N obi-s ku más atenson pamodi kuzê? Pamodi es é pesoa ki sénpri da-m nha feedback tanbê óki N faze dretu. Óki N faze dretu, fla ma N faze dretu. Óki N faze mariadu, N sta prontu tanbê pa N obi-u. É kel térmu li ki N krê fla-bo na konsedju. Pur izénplu, ami, ami, pur izénplu, mi Zé. Ami Zé ta da-m konsedju, manu. Zé ta fla-m munti kuza ki ki N debe ka faze, N ka ta, N ta obi-l el, pamodi kuzê? Tanbê óki N faze dretu, el ta parnabizan, tantu el, tantu Armando. Kel N sta fla en termu dentu di nos business, sa ntende? Nton, kel-li é algu ki ki nu ten ki ta persebe ken ki sta la ta da-u feedback i óra tanbê ku faze eradu. Ma bo é vizgolu, bu ta xinti ken ki ben ku mó ki sa ben, you know? Yeah, no, klaru. Bu ta xinti logu kuzê ki ben. Ami, pur izénplu, oji mésmu, oji, oji un algen txoma-m, sa ntende? Algun séna ki pasa la, el txoma-m, ma el tanbê, gaju ta da-m mural, mos, kredu, ma el ta da-m mural, nau, ma mi, kel-li ki, mi sta kontenti ku mi, sénpri, óra ki tene ténpu, el ta odja nha vídiu, oji el txoma-m, el fala ku mi tanbê un asuntu la, spetaklu, manu, ami é kes algen li ki N meste na nha vida, manu, algen ki ta txoma-m atenson, ma tanbê ka bu spera só ki N ta da primeru eru pa ben txoma-m, nau, da-m parabens tanbê, mi ta xinti sabi, manu. É ka pa bu izalta bu kabésa. Bu sta intende? Odja, ami é siginti, na igreja tudu ki N ta faze é pa onra i glória di Deus. Na mundu tudu ki N ta faze é pa onra i glória di Deus. Má déntu kel dretu ki N sta faze, N pode faze mariadu, bu sta intende? Mas, óra ki bu ka sta ta engradese bu kabésa, bu sta ta engradese Deus, pesoas ta odja-l diferenti. Bu sta intende? Ku ka sta ta kuzê? Agradese. Nau, a engradese bu kabésa, bu sta ta fla, oh, mi, mi kel-li, mi, tudu sta ben di bo. Nau, tudu kel ki N ten, manu, é di, é la di riba ki ben, mi nada N ka ten. Bu sta intende? Nton, óra ki N sta faze nhas kuzas dretu, ka bu ba parnabiliza-m sô na igreja, parnabiliza-m tanbê na, na mundu. Óra ki N sta na mundu ta faze kuza dretu, da-m parabens tanbê. Má na igreja é fásil bu fla, Porque hoje em dia nu ka ta acredita nem na homi di fato e gravata, mano. Uhum. Kel-li ki nu ten ki ta presta atenson. Muita gente ta julgando às vezes pa nos vestimenta, pa kel-li, pa kel outro. Você entende? Uhum. Mas às vezes nu ta kunfia mais na quem ki tene gravata e fato, quer dizer, mas es é santo. Yeah. Ami dja como N ka sta si tudu hora, bu ta odja-m so sábadu ta bisti fatu i gravata i ami dja bu ta spera ó ki N faze eradu pa bu fla-m. Sa ntende? Nton kel-li é algu ki ku ten ki ser manera bu fla ten algen ki bo bo é spertu, bu ta odja, bu ta xinti, bu ta sabe ku ki i mi propi sometimes ami N ka gosta pa algen ben txoma-m atenson. I'm just doing my thing and keep on moving. Exato. Ok? I bu pode ten serteza ma ta, ma ta sta munti mistake na kaminhu. Bu sa intende? Mi, mi LP, bu sa ta lé pergunta? Hum, não, só tô em mensagem que alguém mandando. Ok. Yeah, nha mano, principalmente ora ki bu un algen ki ta sta sempre ta kre make moves, pessoas ta panha ta kre trick you pa trau di bu foku, man, pa trau di bu puzison ki bu sta na, ki bu sta, bu vizon, bu sonhu, bu ten ki ser un algen super forti pa aguenta tudu kes, bu sa intende sa fau? Yeah, man. Kel text la é importanti. Yeah, yeah, importanti. Não, é, é nha filha, é nha filha que está mandando mensagem. Yeah, yo, bu, yo, mano, tem que ser uh, é, é pa poi bu foku pa pa frenti. Pa intende ma bo ka perfeito, bu ka sta ta ben fai tudu kuza dretu. Bu sa intende? Problema, mano, sabe também kuzê ki bu ta da baraka? Uhum. Xa-m xa-m fla un kuza, bu fla-m si sta di akordu ku mi, nhos la na kaza, nhos fla-m. Uhum. Maioria di tami ki nu ta faze asnera propi é ora ki bu tenta ser perfeitu. Yeah. E maioria di tami ki bu ta kria frustrason na kabesa, ku ta kria depreson, ku ta kria tudu, é ora ku sta tenta ser perfeitu tanbe. Exatamente. Yeah. Because na mundu ningen é ka perfeitu. Baxu di séu Ninguém é ka perfeito, mano. Yeah. Esquece, ka tem. Pa mais bu odja, já fo, nem papa, ninguém, mano, ninguém é ka perfeito nesse mundo li. Por isso que tempo que não tá ser perfeito, ó que Deus bem purificando para não viver com ele. Uhum. Ok? Na salvação, quem que salva, um dia ele tá ser perfeito. Pamodi go? Pamodi Deus ta fla, Apokalipse ta fla ma ka ten más mórti, más txoru, más plantu, más nada, más sufrimentu, tudu ta kaba. Ala sin. Abo si tudu ta kaba, é pamodi nos tudu ta ser perfeitu, o nau? Ka ten pulísia, ka ten bandidu pa toma bus kuzas. Nton, ker dizer ke la ki nu ta ba ser Ala perfeitu. nu ka ta peka nen na pensamentu. Nada! Ala tudu é maravilhozu. I Si bu krê, só ki Bíblia ta fla ma bu menti umanu ka pensa-l, ka ta konsigi imajina modi ki kel lugar é fetu. Bu ka ta konsigi. Pa más bu tenta puxa pa kabésa, bu ka ta konsigi. Bu sta ntende? Nton, nunka, ami kel-li ki N pui na nha kabésa, ami é ka perfetu. Mateus 7 ta fla-u, ka bu julga-m, N ka ta julga-u. Bu pode djuda-m na nhas kaminhada, má lenbra ma mi é umanu. Kumesa odja-m kómu umanu, N ta odja-u kómu umanu. Ya, izatamenti. Djuda-m na nha kaminhada. djuda-m. Ka sa ta Pui djuda-m, mon ta ka sa ta, djuda-m. ka sa ta da-m un positividadi, nen na hora di eru N ka kre obi-u propi. I Elvis, es dias li ah, bu faze i bu faze un orason pa presidenti di, di Kambra di Praia. Dja N sabia ma ta kai na kel kuza la. No, I don't know, nu sa fala, nu sa ta, nu sa ta odja i kuze, kuze, kuze ki pasa. No, N odja i N odja si, N odja ta pidi Não, joelho. sa bon, sa bon, sa bon. Reza, kantu N odja kel parti ta fla nu poi joelho, da uma grasa. N eu, Elvis ki ta manda propi. Elvis fla nu poi joelho, sinal, sinal humilhason. Sinal di humilhason, ya, Max. Ya, ma, ma, ma ka nu ri. Um, teve pessoas ki odja-l ku, uh, ku krítika, tive pessoas ki odja-l uh, ma foi bon aktu. E modi ki, pa, kuzê ki era bu, bu vontadi la si, si bu kria fazeba un orason pa, pa kuza, mo ki bu resebe, ki N odja ma tive krítikas negativu, mo, mo ku deal ku el, fala-nu tudu sobri kel uh, pasajen la. Ya, um, primeru é siginti, manu, um, primeramenti é, manu, spera-m, spera-m, sinon N ka ta foka. Se, N pode responde kel xamada Ya, rápidu? responde, responde. Da-m só un minutu. Baxa, baxa-l só se mic. Ya, ya, sori meu. Uh, meninas, un segundu só pa Elvis fala na telefoni. Apesar di pode panha-l na nha mic. Erickson Moxan, sa ta djoba ma sta li ativu li na live li. Uh, ta spera ki bu sta fixe. Elísia també sta li ativu li na live. Camisa di ladu modi algen koitadu. Uh, minês, uh, N ta spera ki, ki nhos tudu sta dretu. Yo, man, subi. Ok. Pessoal, uh, sinceramente, N ta pidi nhos disculpa di fundu nha kurason. Perdon ka ten limiti, nhos perdon. E, ok. Manu, é seguinte, uh, N sa konta stória, porque kel kuza li, N kria ben splikaba el na nha life, bu sta intende? Pamodi txeu algen ta pensa ma nu ben podcast pa ben fala kel asuntu li, ma lembra ma mi ku bo dja nu dura ta djobe un data pa nu marka, e Dumingu ki pasa N tinha otras koza di igreja, N tinha kuza di joven ki N bai na Kanária, ki ti ka da. N, ah, no, é kel-la éra sábadu, dumingu N tinha otu kuza di fazeba. Nton sénpri nu, nu diskontra. I oji gó kai gó déntu polémika. Má, manu, primeru kuza ki N kre, antis di N konta stória, primeru kuza ki N kre fla é kel-li, ami N ka atakadu, ningen ka ataka-m. Você entende? Diretamente. Ninguém, Ninguém, yeah, ninguém. Yeah, ninguém ka ataka-m a mi. Mas es ataka Francisco. Pamodi povo ka ta odja-u komu un ser humanu. A es, es ta odja Francisco komu un pulítiku. Ma manu, ami N ta odja tudu pulítiku, ah, pa fika ben klaru, ami N ta oraba pa tudu pulítiku si foi prisizu. Si ten nisisidadi, ten nisisidadi nau, si N ten oportunidadi, N ta oraba pa tudu algen, pa tudu pulítiku. I xa N fla un kuza, dja N kustuma pensa na ora pa Olísiu kantu ki e binha. Você Mo, entende? mo ku ba para la na Francisco. Agora, ya, N ten ki konta-u stória pa pesoas intende kuzê ki pasa, pamodi monti algen, pa kes ki sa pensa na ben julga-m, Principalmente, mi ka sa fala pa pessoas di fora não, mi pessoas di fora pode julgar, você quem que tem julgar, mano. Se for nem bu ka ta acredita yo. É nha própria instituição, nha igreja adventista também julga, você pamodi? Pamodi igreja, religião ku política sempre tem kel controvérsia. Of course, nu ka debe sa ta envolve na coisas di política like internamente, você entende? Ami N pode kandidata pa prizidenti di Kau Verdi. Ami. Pa mi N konxe nha kabésa, mi N sabe. Si Deus primiti-m, si Deus krê, ta fla, Bo ki sta ba ser prizidenti di Kau Verdi. Tudu algen ki sta na puder, Deus ki ki pô-l la. Biblikamenti. Sa intende? Manu, xa mostra-u sô un kuza li. Kel-li N tene li sin sin própi pamodi é un é un é un kuza ki N ba N ba N ba piskiza-l pamodi tipu N ka tene-l na menti sima N fla-u na kes otu. Si bu bai na primeru di Timótiu 2, kapitu 2, bu ta kumesa lé versíkulu 1, el ta kumesa ta konta-u stória modi ki nu debe faze. El ta fla-u pa bu ora pa bu governantis, pa reis di kel ténpu, pa bu ora pa es, bu sta ntende? Ami sénpri. Manu, mandou ou nka mandou? Mandou print ou não? Bu odja ou não? Na ki anu? Nka txiga di odja go por akazu. Kua é kel print ki mandou? Bu ka lel? Ah, manu, kela bu fadja, era pa ol djobeba mo. Asi pa konfirma pesoa se era mintira ou verdadi. Ya, bu mandan, ya, N odja. Bu, ya, Ka meste fla nomi. Na 2023, N fla un algen, N teneu na nha lista di orason. É un pulítiku ou nau? É pulítiku ou nau? Ma é ka ten nada a ver ku PICV, right? N fla-l, N sta ta ora pa bo, N teneu na nha lista di orason. Pamodi N pasa ta kurti-l. Se se kuza ki el ta faze ku kel ki N ta faze ta alma relasiona un bokadinhu, ok? Nton N fla, N sta ta ora pa bo. Pamodi ami, dipôs su ba lé kel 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 print bu ta odja, N ten tudu prizidentis na nha orason. Desdi 2023 N sa ta ora pa tudu governantis. Antis N ta oraba, ma N ka tinha es na nha lista. Ker dizer, xa N fala de na nha lista, a partir di 2023 N kumesa pui na nha lista pa N ta ora. Note ka ta konta mintira, bu ka ta konsigi bai note pa bu troka data, data sta la ki mandou. N kumesa ta pui. Ya, ya, bu manda, ya. Tudu prizidenti, tudu governantis, kes ki N sabe nomi N ta pui ses nomi, por izénplu, sima gosi José Maria Neves ki é prizidenti di Cabo Verde, N ta pui José Maria Neves, Ulisses, guvernu, ma mi N ka ten partidu, pa fika ben klaru, ami N ka ten partidu, ami é ka MP, ami é ka psv, ami é ka mpd, ou cid, ningen. So ki, xa N konta un stória go, mo ki, mo ki txiga kel pontu di N ba ora ku Francisco. Manu, sinseramenti, ka foi nha intenson ba ora na públiku asi ku Francisco, nau. Ami N tinha un kuza só na kabésa, ba konxe Francisco más di pértu. Ma dja N daba el right la Brockton, na otel, pa pa se di Ilmol pa pa otel. N daba el right la Brockton. Ma ka foi Foi un right di presa, dja ka da-nu tenpu konxe-l dretu. Kómu es ta bera nha kaza, éra un dumingu, es ta bera nha kaza, N fla, Nau, oji N ta ba, N ta ba konxe-l pesoalmenti, pa N oja si kel, si el é kel algen umildi mê, sima ta parse. Pamodi parse é un, ó ku konvi, bu xinti vibrason di un algen é otu. Nton, N sta baba la. Ma antis N sai di kaza, manu, li ki ben tudu segredu. N ten un livru, kel livru, xa N ta fla se nomi, odja, odja un titulu di kel livru. Kel, xa N konta stória di kel livru li, modi ki N ben ku el kaza? Kel livru li, nu ba, nu, nu tinha Impact Norwich. Sai tudu jovens di tudu igrejas kriolu ki ten pa ladu li, nu ba faze inpaktu na vida di algen la na Norwich. Kantu nu txiga, nu ten xis grupu ta bai pa xis lugaris, kada un ta faze un kuza, un ta ba kanta na prasa, kel otu ta bai leba livru pa algen. Nton ten un pastor ki txoma pastor Tango, nu staba mi ku el ta organiza livrus. Ta pui na bega. Manu, un munti livru, un bega grandi, xeiu di livru, tinha más di 200 i tal livru parsen. Nu ka konta-l, ma pa la. Bu ta kridita ma tinha, kel livru ki N ben ku el, éra úniku ki staba la. Kes otu éra kuazi tudu igual, ô mémus livrus. Nu tinha serka di dôs ô três diferentis livrus, mas un munti, manu. Kel-la éra úniku livru ki staba la. Odja, odja se titulu, odja kuzê ki el ta fla li. Txoma sô kel livru, sô pa bu odja un kuza má. N faze-l fotu pamodi dja éra úniku. Ami N panha-l pa mi. Odja, lé, lé, lé abo. Back to the Bible, A call to focus our minds in our in the word of God. What else? Ba pa tras pa Bíblia. El ta djuda-bu foka. A call to focus our mind El in ta the word of txoma-u God. pa bu foka na palavra di Deus. Nton, kantu N ta sai di kaza, N fla, Nah, ja ki N sa djobe, N sa konxe Fransisku, xa N leba-l kel livru li. N panha kel livru, N ba ku el. Pa N da-l. Éra sô kel-la ki N tinha pa N daba el. Juru, manu, N ka tinha nada na kabésa pa N orá ku Fransisku. N ka tinha. Éra sô bai da-l kel livru, obi kuzê ki el sta pâpia, obi el ta fase. Es faze-u konviti pa ora pa el ô modi? Nau! Ei, nu ta txiga la, manu. Obi, kantu kuza, N bai ku kel livru, N xinta, N panha nha kanéta na karu, N ben, N skrebe Oférta para Francisco Carvalho di Elvis Barros, N pô-l te Romanus la, ki ta fla, Si Deus é pa bo, ken será kontra bo? Ki N skrebe-l na kapa pa N da-l. Nton, manu, N fika la xintadu, Kel ómi ben. Manu, e kunprimenta tudu algen, la di pórta ti txiga fundu. Nton, kantu ki e ben, ki N da-l kel livru, manu, juru ma N ka sabe kuzê ki ben pa nha kabésa. Kel óra ki N ta da-l kel livru, ki e toma-m kel livru, e lé kapa, e da-m ozada, e da-m abrasu. P'sei, óki bu abrasa algen, bu bóka ta fika pértu se orédja, ô nau? Ami kel, yo, e sai natural, mano. N fal si, Francisco, N kre ora ku nho anti nho kumesa fala. E fla, N ka ten prublema. Nton, mi xinti, e fla, ka ten prublema, ami N xinti el e bai. E bai xinta na se mesa. Ma mi, intenson era oraba ku el antis e kumesa fala. Ma odja un kuza, dipos, el e txomadu pa e fala, e fala, e fala, kre e skese. E skese, N ka ora nau. El e txiga labanta e kumesa ta fala, nen N ka ora pa el. E ba xinta. Ami la dja go e la go kes ben ataka-m. Pamodi kantu ki e xinta, manu, ma ami el e xintaba si ami staba na ladu si. Oia modi ki e faze, Aah! Ma ku kel karu umildi, ma e fla, Ah, joven, bu ka lenbra-m mo. E si ki e fla-m. E fla, bu ka lenbra-m, ma. Fla, nau. Amigu xinta-m, fla si, It's ok, fla, it's ok. Prósimu oportunidadi, it's ok, ka ten prubléma. E fla, nau, nau, na fin nhu ta ora. Mm, ok. Uhum. Sei. Para si, ami é fã di Francisco. Ele é kel algen humilde, si pessoalmente. Ah, yeah, humilde go. É, Por pessoalmente, acaso, yeah. gajo é humilde, sim. Yeah. Mano, é ka tudu algen ku ta poi joelho na txon, não, mas. Ok? Humilde, humilde tem, é tem um Agora, jeito simples. Não, é ta parece simples. Agora, Ah. odja, pamodi, mano, si mi ku bo nu kria djuntu, Uhum. N ka ta fala di bo. Yeah. N sta xintadu, tinha un, tinha un sinhor ki sta xintadu na nha ladu. Uhum. Ami é kuriozu, ami so N odja ma konxe algen, N ta fika ta pergunta. E kantu N ami konxe Francisco, yo, N fika so ta, el fla, N fla, yo, bu konxe Francisco? El fla, ya. El fla, ma o gaju umildi dimás. Yeah, yeah, yeah. El ki fla-m. El fla, gaju umildi. N fla, na, ta Yeah. rapodja. Uhum. Nton, na fin inda, Francisco dja dispidi ne ka lembra di mi otra bes pa bu odja Uhum. pe txoman pa N ba ora e bai pe torna ba xinta kel nha broda ki staba la Uhum. ki obi ta fla na fin ki lembra-l fla-l Francisco Uhum. joven li meste pa pa ora dja kel ora N tinha ki oraba bu ntende Yeah, yeah. N labanta N ora ku el ma manu N ta fla-u sinseramenti ami Un dia N ba Brockton fladu ma Ulisses staba pa la, ma so ki tinha muntis karu ku kuza si, siguransa ku kuza, bu ka ta konsigi nen pa bo, manu pa bu ora pa un algen bu ten ki ta, e ten ki ta abriu porta, bu sta intende? I mi N ka ta konsigi ora pa LP si LP ka kre pa N ora pa bo. Si bo sta xeiu di siguransa modi ki N ta txiga na bo? Otu nhas amigus manda mensaji fla-m si, orandu ku el bu, bu ta sta, bu sta ta da algen entender ma bu ta apoia PSV. Yeah. Ma N ta fla-u, manu, antis N orá ku Francisco, kel-li N sta fla-u verdadi. Francisco dja kativaba minha atenson tanbe. Kel go Yeah. N ka pode konta mintira. Ku se forma Ku se di, forma di di ser, ser, manu. yeah, yeah, Ah, yeah. não pamodi mi é PSV, Yeah. manu, mi nunka N vota, manu. Yeah. Mi nem ka Ami lisensiadu. também nka ta, nka ta liga partidu, nka ta Não. intende tudu kuza. Ami nta odja tudu algen Ma, sima ma ser un humano. kuza go, un kuza é sertu, uh, mola timenti el sa ta kandidata na, na kuza, el ta ganha sin, pamodi se manera ta kativa povu, el ta transmiti povu ma el é ka un algen Arroganti. arroganti, ku, koruptu, keli kela. Abron kandidata kontra el, Abron nunka mas ka ta ganha enkuantu ki kel mola sa ta kandidata. E, Mola ta fika e, na, na tudu mano, tenpu el tem, ta ganha um, puder. tem, tem um kuza ke bu ta fake, ok? Bom, mi, lembra nós nunca konxe kurason di homem. Yeah. Maldito homem ki ta kunfia na homem. Ami nka konxe kurason di Francisco, nka konxe kurason di Abraão, nka konxe kurason di di ninguém. Uhum. Mas un kuza nta flau, ami kantu n abrasal, n xintil me se humildadi. Odja pamodi abo nos, nos nu ten nos opinion. Uhum. E mi, Ami si N kre N ta saké, N ta fla, no, mi N ta apoia Francisco, si mi N kre, mi N ten liberdadi di faze kela. Yeah. E N kria fazeba, ok? N kria ben fika ta fazeba live pa el, kel kel otu. Ku Alex, N kria fazeba el, ma algen da-m konsedju, fla, manu, ka bu entra na kel área la, ka bu bai pa kel área la. N fla, you know what, N ka sa bai pa kel área la. Ma mi é grandi pa N toma nhas disizon. Mi N ka meste ningen pa fla-m kuzê ki N ta faze, nau. Ya, ya, Sa ntende? izatamenti. Ya, Ami ya, si, ya. ami go, ami é bon na obi konsedju. N odja, N lé, N analiza, N panha nha tilifoni, N fla, Manu Alex, N ka sa faze live más. Alex tistimunha. El responde-m, el fla, Manu, it's ok Faze kel ki bu kurason ta fla-u ma é dretu pa bu faze. Pamodi kuzê? Ami é bon na obi konsedju. Konsedju ta obidu, ta dadu konsedju. Pamodi na. Manu. Elvis, konsedju ta obidu, má konsedju ta kria konfuzon. No, ka Poi kria. bu meta. A, a, Não, é Trasa. seguinte, não, bu ta, bu ta txeu kuza. barudju Não, ka ma ta faz, é, ta, é ta seguinte. ta interrompeu na txiga na bu meta. Não, Ta interrompeu odja, na. mi, a minha meta é seguinte, mano. Minha meta é meta de Cristo. Uhum. Exato, yeah, tem. Você entende? A minha meta é meta de Cristo. A mim ka sta li pa ser político, nem pa pa entra na política. Ok? Mas a mi, si mi Deus skodje-m pa N kandidata, N ta kandidata a mi. Pa mi N ta kridita na nha kabésa, bu sta ntende? Mi N ka pode ben kridita na LP, sabendu ma é bo, ma ku ganha, ma bo ku sta ba fika la. Mi N ka sabe kuzê ku ta, N ka sabe si ta muda o nau. Ma voltandu a orason, manu, orason foi un orason ku, N ta fla, ku maior umildadi ki pa mi, na momentu. di ora ku el. I mi, úniku kuza ki N ripara, manu, bu sabe ma si N flaba el, Francisco, nu ba di juelhu, sinal di umilhason peranti Deus. Pur isu N fla, peranti Deus. Umilhason ka si, kel umilhason ki N fla-l, até algen tenta koriji-m, N fla-l, nau, N manda-l un testu pa el ba lé. Biblikamenti, umilha, bu pode fla, nu, LP, nu juelha li, si si nu ora di juelhu, sinal di umilhason peranti Deus. Bu ta uza-l na un forma bíbliku. Ó ku fla umildimenti peranti Deus, signifika ma bu sta ta umilha peranti un Kriador, un Salvador, un algen más grandi di universu. É kel-la ki signifika. Pamodi abo é un, bu sta ta umilha un koitadu. Nau, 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 é nada di kel-la. Biblikamenti, pesu, el ta fla Os humilhados serão exaltados. Pamodi kuzê? Ó ki nu imilha, umilha peranti Deus, Deus un dia ta izalta-nu tanbê. Nton, purtantu, é sima kantu ki fla, ó ku nega-m peranti ómi, N ta nega-u peranti Pai. Nton, manu, kantu ki N fla Francisco si nu juelha nu ora, si e flaba ma e ka ta pode, N ta fla, nton N ka sta ora. Pamodi pesoas ta odja so kel parti pulítika, es ta fika ta tra kes kuza negativu di pulítika pa es ataka-l. Oh, es ta faze makunba, ge ba Merka e faze kel-li, faze kel otu. Es ta odja na kel parti la, es ta uza kel momentu, es ta pruveta di kel momentu pa es faze-l un koza pulítika. Ma pa mi, ami N sabe kuzê ki N faze, Francisco sabe kuzê ki el faze. Si otu pesoa ke toma-l un forma pulítika, é ses prubléma, é ka nos prubléma, é ka nha prubléma, N ta kridita ma é ka prubléma di Francisco. Más Francisco faze inpurtanti, ku Deus sabe kal ki Yo, foi intenson. Ma bo izatu. komu un ómi di Deus, bu ka sta faria ku opinion di Nau, otus ami, algen ami, di ami fora. grasas a Deus ningen ka Bo sa. ataka-m. Ya. Ami es ka ataka-m. Agora, Kuzê ki N fla di nha relijion? Pamodi asvês nos, nha relijion ta ben fla-m, Oh, ka devia, ka bu mete na kes asuntu li, bla bla. Yo, ami Deus txoma-m pa N aprizenta-l non ka kel kau ki N sta, manu. Bu sa intende? Ami Deus txoma-m pa N aprizenta-l non. Bu sabe modi ki N aprizenta Deus la? N mostra Francisco ma el é ka nada baxu di Deus. N pô-l di juelhu, N pô-l no, Deus mostra-l, poi di juelhu la. Você entende? Di joelho, mano. Ó ku ba di joelho é sinal ma bo bu sta baxu di Deus. E na nha orason N fla-l, bu pode ganha, bu pode ser presidenti, kel ki bu kre, ma nunka ka nu skese ma é Deus ki é donu des mundu. É ka Francisco ki sa muda Kau Verdi, mano. Francisco ka ten kel puder la. Ningen ka ten puder di muda un, un país. Só Deus na séu. I, i abo ku fla bu kabesa, Ami é di Kristu, signifika ma mi N ta faze kuzas vontadi di Kristu. Manu. Yo, N odja un vídiu ki, ki Abron reaji a kel kuza la. El fala monti kuza ka faze ninhun sentidu. Ma, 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 ma Francisco dja fazeba un kuza la na un, na un kau si di kuzas di igreja ku padri, ma gosi ma el sta ta ben i torna faze. Ma el sta faze-l dipôs ki dja ganha kanpanha, dipôs ki el dja toma puder, el sta la, el torna faze-l. Ma el é umildi. Maybe si éra el ki ganhá eleson, nen Merka ka sa ta binha, ningen ka sa ta odjaba el más. El sa ta ba xintaba la, el sa ta ba fazeba sima ki el faze kantu ki el éra ministru ô whatever, ningen ka sa ta ba obiba del más. Ael el ten un rostu ki ka ta transmiti pesoas konfiansa. El pensa ma likes ku kuzas na insta, manu, ku konfundi likes ku kuzas na insta, na na kuza, é ka ka signifika no. Internet é tudu fake. Algen ta, ô memu ki ta djuda-u subi, es mê ki ta torna baxou. Es ke memu algen ki ta da-u like pa pô-l la di riba, di es sta xintadu ta djobe-u, ntendeu? Na mira. Xa-m odja si bo é kel algen ku ta fla la na internet. Xa-m odja si bo é kel algen. Ah, es staba la na bar ta bebe ta da moku. Nu tra tilifoni, nu filma-l, nu pô-l na net. Izatu. Algen kel memu ki ta pô-l la riba, es é kes memu ki suporta-u ki pô-l la, es mê sa torna djunta, sa torna dixo-u tudu pa baxu, nha manu. Mantive es golu. Kel mos la i Kel Abron la ka ta transmiti algen konfiansa ku se rostu. El é un algen ki, ki e ta parse na el ma el é tudu pa se kabésa. E ta da, e ta, ma mô li ta parse ma el é di povu. E ganha kanpanha, dja ben Mérka, tudu na umildadi, tudu ta fai tudu kuza. E Odja. normal. Mano, humildadi ta leba-nu lonji, sa intende? Ah, é por, bon, ami gosi N sa da nha opinion, ok? Nu sa sai fora, nu sa sai di kel asuntu di orason ta spera ma dja N splika kuzê ki Yeah, pasa. yeah, yeah. Sa intende? Ma N sa ben da nha opinion a respeito a Francisco. N ka sa fala di, di ningen mas. Sa intende? N ka sa fala di Abraão. Ma N kre, N kre sabe só un kuza, bu fla ma memu pesoas di igreja alvês Oh, sa ta, sa ta tipo julga tanbe pamodi ma ka Tipo, foi não, un. é, é seguinte, es ta atxa ma N sta ta ba envolve ku polítika, e alvês es pode atxa, oh, si dja bu ora pa un, bu ten ki ora pa tudu. Ago N ta, ami go, pa N pergunta go, abo pa ora ku un algen ki ten ki ta abriu kaminhu, manu. Yeah. Ami si Olísio ben Merka, ki N sta na un lugar ki es sta, N ta ora ku el sin, Bo pamodi. so atxa sa xansi salva un algen, N ka pode salva-l pamodi N ten ki, si N ten ki salva-l, N ten ki salva tudu. No, xa-m. Xa-m salva kel ki sta djuntu Xa-m ku mi, salva kel ki sta djuntu ku dipôs mi, N ta ba salva no ta kes ba ta otus. bai. Abo, abo é siginti, manu, odja. Ami gosi li, Ulisses sta ben Merka. Si N sta la na. Abo orason, manu. Manu, kel-li ki algen ka sta intende. Orason é ka nada planiadu. Bu ka ta konsigi plania kel kuza la. Ami N ka plania-l. El ta sai natural. Ami N pode sta na un lugar li sin. Ulisses, pur izénplu, ki mi sta fala di Ulisses pamodi é, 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 é un, é un partidu apo, i mo ta fala, el é, é ka PICV, el é MPD. N sta fala si pa pesoas intende. Pur izénplu, Ulisses ta sta li sin sin. Mas, ami N ka sta bai, mi N ka tene planu na ora ku el. Orason é ka planu. Orason é kerer. Espontâneo. Sim, é espontâneo. Ta xinti Kel el, ya. kuza sai espontâneo, mano. Kel-li ki pesoas meste intende. Ten kuza ki ta saiu espontâneo. Às vezes, ken sabe Spritu Santu ki pô-m faze kel-la. Francisco, por exemplo, um exemplo, mano. Imagina Francisco ta faze se orason normal. Mas será ki às vezes el ta bai di joelho tudu óra ki el ta ora? Alvês nau. Alvês kel juelhu ki el bai ta fla, Mo, N xinti, N xinti tokadu pa kel jóven, N xinti tokadu ku kel orason. Talvês pode muda-l se vida, fla si, Apartir di oji N ten ki ta fika ta bai di juelhu más txeu. You never know. You never know, bu pode, yeah. Sa intende? Yeah. Nton, ami la, N kria mostra, ami la kantu N kumesa ta ora, go ki dja me na mi ki, Oi, ma nu sa ta ora. Até na un baraka la ki pesoas ta meste ta julga-m pa el, ma baraka ta dadu, é kel emoson. Ami, ami é ka un kuza ki N plania. Si N plania, te aves orason si bu ba plania, oi, abo ku ta ora bu ta plania orason? Bu ta, aves nen bu ka ta, like, abo si bu plania pa N ba skrebe orason, nton pa N memoriza, pa N bai pa N fla izatu. Nau, kel é orason di bazofaria. Ora ki bo dja N ta ora, si N da un barakinha, it's ok, nha manu. Pamodi ten un parti ki gentis sa ta manda-m ta fla-m, oh, bo fla ma Abron Ah, Abraon nau, kel otu. I Francisco sa, sa ta leba povu tera prometida. Abo kuzê ku sa papia, mo? Mano, poxa, mano, é um, bu, abos nem mesmo, ok, faze de conta ma kel é um, é um, é um, mo ta flau, é um, é um figuração, ou, ou um metáfora ki N usa la sin sin, um exemplo, um exemplo. Ami nem ka lembra ma N fla kela. Talvez N sa ta oraba, N, N kria daba exemplo di Moisés ki bai, ki bai ti tera, ki kria baba tera prometida, Ma e ka entra pa tera prometida, deve ser, N kria konparaba, por exemplo, e, tipo, e bu sabe ma ele tene kel lema di vizon di Cabral, un exemplo. N kria fla, por exemplo, Cabral komensa, ma Deus go pode djuda Abraão ka realiza sonhu di Cabral, ki odja un povu mas libertu, un povu mas, mas dretu, mas kontenti, apesar ki bu ka sa muda Cabo Verde, right? Pa muda tudu kuza, ma É kela, talvez kela ki N kria flaba na nha orason, ma prontu, sai di manera eradu, it's ok. Ami é ka perfetu, ami é ser umanu, ami ta da mistake. Ma ku N fika tristi, manu, é odja nha propi irmons di memu dominason ta tenta julga-m. Ma tanbe, manu, mon tevi munti, ago, pa fika ben klaru, ka, mi nunka N izalta nha kabesa. Nunka, manu. Tudu pa onra i glória di Deus. Kenha ki kre toma-l, mariadu é toma-l. Izalta i modi ki sa fla. Izalta nomi di Deus. Like, ó ku ta faze algu, é ka, bu ka pode izalta bu kabesa. Quer dizer, dja N ora, é mi, dja N da nha xou di bola, é mi. Nau, é ka mi, é Deus, é Spritu Santu, é ka mi. Ami Deus ta uza-m kómu un fonti, kómu un kanal pa e txiga na algen. Pamodi bo, Deus ka sa ben ti txiga pa fala ku bo. E ta uza Elvis komu un fonti pa txiga na bo. Sa intende? Por exemplo, gosi di bu sai pa ba fazi un kuza mariadu, N ta ka txiga, N ta N pode ivitau di bai. N ta tenta pegau pa ka bai. I, por exemplo, kel kau ku sa ta baba fladu si, kau dja ronba ya mata tudu algen ki sta la dentu. Abo kuzê ki ta pensa? Ah, vê mo, mi la N sa ta baba mo. Filismenti Elvis ben pegan. Nau, ka Elvis ki ba pegau, nha manu. Deus ki uzan ami pa N txiga na bo. É kel-li ki é dif, é kel-la ki N sta fla-u. Deus talvês uza-m pa N txiga na Francisco. Ami ti inda N ka intende gó purkê i kual é objetivu. Kel-li é Deus ki sabe. Sô ki mi, Ami priparadu gosi, N sta, N ta fla, un bes N ta fika ku medu, ó ki algen ben txoma-m atenson. Nau, nau, gosi N sta priparadu pa un ka kel algen ki ben, pa fika ben klaru na life. Si bu ben tenta pô-m xinti kulpadu ô pô-m tenta fla-m ma N sta 100% eradu, ki N sabe ma N ka sta 100, N pode te sta eradu sin na algun parti, ma si bu sta ben mostra ma N sta 100% eradu, ma N ka debe faze kel-li, kel otu, N ta para-u. N ta para-u. Sabe pamodi? Oji en dia, N intende ma asves Deus ta kre faze un trabadju, inimigu, mésmu kes algen ki sta djuntu ku bo, ta tenta trapadja, pensandu ma es sta faze dretu. Bu sta intende, manu? Nton, purtantu, kel-li ki N kre fla-u, ki N kre fla-ba bo, orason é un kuza ki ta sai natural, é ka un kuza planiadu, é ka un kuza ki N planiaba na nha kabésa pa N ba faze. I N resebe txeu feedback di nhas irmon di igreja ki fla-m ma N faze dretu. Você entende? Tem na ka obi nada se ó, mo faze mariadu. Ago, dja N obi konsedju, ya, tenta ivita, ka, pamó bu ka pode mostra kel partikularidadi, ma mostra ma bo é un di un ladu, pamó sinon si bu ora pa un, bu ten ki ta ora pa tudu. Ke, ok, ya, mi dja N obi tudu kila, ma mi tanbe, oi, dipôs kel algen li fala ku mi, manu, N splika-l kuzê ki pasa. El fla, kredu, spetaku, man. El fla, bu faze dretu. El fla, bu faze dretu. Opinion, opinion di tudu algen é opinion. Mumentu ku ta fika mariadu é ó ku atxa ma bu opinion é má midjór di ki di meu. Yep. Bu ten ki rispeta-m di meu, N ten ki rispeta-u di bo. Izatu, izatu, Ok? manu. Ami N ta fla un kuza ki N prende na vida, ki mi LP, N ta bai N ta da nha topara, N ta prende, N ka perfeitu, N ta faze nha mariadu, N ta torna, dja N faze munti mariadu. I mas N ta ditesta di obi i konsedju di, di, ten txeu konsedju ki é truki, ki nen é ka konsedju, pa ben trick you out of your position, pa ben, ma mi du, nha manu, mi ta fai munti kuza dretu, Elvis, come on man, ben, ben djobe LP, alves N ta fla, yo, ka ta, bu ka ta pode ser perfeitu, ok, Ah, é L, difícil, mano. LP tudu kontroladu ku família, bunitu, Mudjer feliz, fidju feliz dentu kaza. LP excelente businessman. LP, ma LP ten kes otus ladu ki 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 el un kuza ka sta dretu. Ka sta dretu. Elvis un excelente Elvis, nha mano, algen sta ta kre Mano. pa ser 100% dretu. Ya, mano, eli ten un ten várius pasajen na Bíblia, até nu ten na nu ten na Provérbiu, nu ten na Êxidu, ki ta fala, bu sabe ma na ténpu pasadus Deus tinha konselheirus pa reis, pa governantis, tinha konselheiru ki ta konselha-s, konselheirus spiritual. Você entende? Oji en dia, bu sabe ma Trump a fla ma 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 el sa ta traze Bíblia pa pa skóla otra bês. Gotta be back to school, Bible have to go back to school. Bu sabe un konf, kantu ki tudu kuza sa ta kontise N odja un vídiu di sel, es staba ta ba faze un, N ka sai si é un intrivista o kuze na Casa Blanca undi ki es sta, kes gentis tudu bistidu bazofu si na se ladu, el na kuza na mesa xintadu, el txega el fla, no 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 gentis nhos para, el txoma un gaju sta se tras, Ki ben faze orason, ben faze orason. Ma bo kel gaju é omi di Deus. Yeah. Bu sabe ken ki N odja la Kau Verde? El é variador, el ta sta djuntu ku Francisco, nton é pa julga-l. Fidalgo, tudu algen konxe-l, é variador di Kambra. I mi N ta kridita ma Fidalgo ta pasa boas mensajen di Deus la dentu Kambra. Nton, Deus ten se povu na tudu aria, Yeah. ok? Na tudu kau, manu. Deus ten se povu ki, bon, es el N odja un putu entra dentu di diskoteka. El fla, DJ, para múzika. El fla, da mikrofoni. DJ da-l mikrofoni, el kumesa ta prega mensaji. Munti algen dentu club, otu fika ta bota garafa, ta txora, manu. Ta txora. Kal kauverdianu ku el faze kela? Ninhun. Right? Ten koraji pa entra dentu club, na festa seba, pa para, pa fla pa para, pa pa prega mensaji, manu. Ten? Ma Não, dia não. ki N faze-l, algen ta fla, Mo, el é kurajozu, mo. Bo é kuzê ki Elvis faze, entra dentu club, para. Ma, mi nunka kel kuza la pasa-m pa kabesa tanbe nau, ma mi N odja-l na N odja-l na Facebook, sa intende? Nton, Deus senpri ten se algen na tudu kau, manu. So ki bu ten ki ten koraji, konfiansa i tenta sabe memu si é Deus ki sa ta manda-u ba faze kel trabadju, pamodi sinon bu ta sai la mortu. Ma kel brother si ka tinha Deus ku el, manu, Es ta mata el, ka na Brasil. Yeah. Mo, es ta Kel mata kontise el. na Brasil. É na Brasil, é brasileiro. Entra dentro di club, mano. Ka é kes club más thug ki ten. Uhum. Minis tudo ta rapadura dentro do club. Entra e manda para. Fala, DJ, para, o, para a música. Uhum. E toma microfone, não é DJ. E, e come, nem Bíblia cá com ele, mas tinha tudo dentro da cabeça. Uhum. Começa a prega gente mensagem dentro do club. Agora, Uhum. Txa-m konta un parti. Fladu ma ten un brother, ami kel-li mi é kontra el. Ten un brother ki el asumi el sai igreja, el kumesa bai igreja, el larga bebida pa dos dia. El ka staba nen fo, inda no, inda el ka firmaba inda, inda tinha kel kaidura pa bebida. El fika ta prega so na bar. El ta ba, el ta bai, el ta bai dretu, el ta ben moku pa kaza. Pamodi kel-li é un, é un, é un, é un metáfora. Pur izénplu, ker dizer, abo inda bu ka pripara bu kabésa, bu ka sta firmadu inda na palavra. Ago bu sa, bu sta bai go na kel lugar ki bu sabe ma bu ten bu rekadi, rekaída pa el. Nau, manu, pripa, oia li, ami si N txiga la na Francisco, la na kel lugar, ki ki es fla ma é igreja ma ke ka igreja li é na na si é si di si no si es di si es se de si es se de pa sen ya si es se de é un lugar ke é un é un é un é un komunidadi kriolu ki ta faze atividadi la bu sta intende nton é la es fla ma é igreja ka igreja nton ali dja sta un mintira na meiu bu sta intende Ma N ba un igreja evanjéliku, kel-la é mintira tanbê. Algen ka pode konta mintira é pekadu, bu sta ntende? Prinsipalmenti óki ka ten informason kurétu. Nton, ka fala kel ki bu ka sabe, you know? Nton, kantu kuza, ami N ka sabe, ami kómu de talvês, oia, bo kan, manu, kantu ténpu dja N ten na igreja? Três anu batizadu. Batizadu N sta fla-u. Má pamodi ki nunka nton N ba entra dentu di un lugar sima kel-la pa N ora ku ningen? Pamodi debe ser Deus fla, Nau, bu ka sta priparadu. Bu sabe pa kuzê? Pa bu dil ku tantas krítikas. Pamodi mésmu asin, há pesoas ki ka ta kridita ma é normal N faze kel-la. Há pesoas ki ka ta faze ma ta fla, Nau, ami ningen ka sabe N fla ma mi é di partidu A. Alvês ten pesoa ki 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 krê faze ma el ta fla, Nau, mi N ten ki ta afasta, N ten ki ta sukundi. Ma manu, abo, abo si N ta ora pa bo na nha kaza, na nha noti, N tene-u na nha noti, ago dja N nkontra ku bo na un lugar públiku, pa ki mal ten pa N ora ku bo en pesoal? Nau, sta dretu, sta dretu. É la ki N atxa xansi ora. E Elvis, N kre nu change subject li na kel podcast li. Yeah. N ta odja un joven ku txeu mural, ki é palavra sertu, e bu ta faze bus live konsistenti. E txeu pesoas ka ta konsigi faze live moda bo, moda bo ta fazel ton normal, ton trankilu, pa txeu ténpu, pa txeu. Na inísiu ku ta kumesaba fazel éra un struggle pa bo ô sénpri e foi un kuza ku ta faze trankilu? Mano, ami des ki N ben Merka ki N ten asesu a tilifoni, nunka N xinti asi ma foi difísil. Pega tilifoni i faze, mano. I don't know why. Ten pessoa, por exemplo, sima Zé, Zé fazia live na 20 de outubro de 2018. Pamodi foi na nha anu, N ta lenbra-l dretu. Ma el ka ta entraba kambra pa nada, ki ten ka ta abri kambra. Ami nau. Ami N fla-u ma, ami N kumesa faze lenbra, N fla-u ma, manu, si mostra uns vídiu di meu di 2015 ki nen ka tinha live, oji nu ten live, N lenbra N fla-u ma Facebook live kumesa 2016. Ami N ta firmaba, N ta panhaba nha kabesa, N ta poi, firma, dipôs ben post. Sa ntende? Nton, ami N ka tinha prubléma ku kanbra, manu. I don't know why, man, N ka sabe. Talvês mi Deus faze-m si, manu. Ami é abertu. Eli, ten un kuza ki mi é bon na el tanbê. Ami é ka sô na kanbra, ami é pesoal. Manu, kel-li nha, pur isu ki mi, kada bês ki ta kontise kuza ku mi, nha mudjer ta sta djuntu ku mi pa tistimunha ô otu algen. Nu ba Sizária, nu ta moraba na Boston, nu ba toma un kafé na Sizária. Ah, vê, mi xintadu si. Kes ténpu mi nen ka baba igreja nau. Long time ago. Kes ténpu éra kel ténpu di poi vídiu, ka tinha live. Manu, N ta poi vídiu, mo, kredu, mo, ben un minina un dia, ano la Sizária, ma kel minina N ka ta lenbra é kenha go. Shout out pa ela, N ka sabe é kenha ma prontu, dja dura. Ma el ben na mi, djuntu ku nha spoza, el kontenti, ah, Elvis, oi nha mai, forti gana odja, mo, ami el abrasan, el kontenti, el fla si, mo, ami, el fla, bu, el fla nha mudjer, abo bu maridu ta larga nha vida, ma tudu dia ki N ta trabadju, N ten ki ta obi-l ti txiga. Entende? Di la ki N odja ma ma, ma nhas live sa ta djuda pesoas. Kel tempu era más é kuza di trosa, dja N largaba kes disparati di imita Miguel Andrade, ok? Nton, tinha, tinha algen ki sa imitaba, poxa. Nton N kumesa ta faze kuza funny, faze trosa, piada, konta stória. Mi é bon na stória, mano. N ta lenbra ku ta kontaba mi na troka, ku ta lenbra? Ai, vê. Ka, antis N fina N ta da pesoa lum, pa es ba durmi, pa es ri ti manxe. Bom, ta riba, mo. Hora ki nu desligar telefone, ainda bem ficava ali pa ali ta, ta ri. Não sei se o tá fazendo cima aquele burro com, com, com o leão. Não, Mo burro é burro, mo. Tinha munti piada, Elvis, N ta lenbra, mo. Lion pro pusta me ta me ta pui buru ri, e e pusta el ku makaku. E kon lion konta parti makaku ka i buru ka ri. Buru ka ri e pui lion perdi posta. Un dia go e bai go e atxa buru go ta ratxa grasa. E fla ma bo kuse ku sta ri mo? E fla ma gosi ki mi N panha bu storia. Yeah, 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 yeah. E, so kel uh, Yeah, mano, mi ka ten, N ka tivi problema ku entra kamba, ku, inf, ku, ku, nunka, nunka. Mi N txiga, N kumesa fala, mi, é di meu é natural. Fábio, qual é? Fábio, qual é? Nha mano Fábio sta li. Yeah, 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 yeah. Esse ali. E, yeah, Elvis, e... Ma Elvis, nu, nu fala sobre, uh, e, sobre trabalho que tu faze uh, e na Herbalife, bu ten, bu te, djo ten xis tempo nel, mi konxeu pa kel rapaz de Herbalife, ten alguém que konxeu pa Elvis baixo. Ele ta fla kel gajo de coach. Coach el duro. Coach el duro, yeah. Bom nome ligou, tem que dar um xarope pa nha mano Alex. El Mero Mero, se nome é Mero Mero. Kel é um nome artístico. Abo é LP ou não? Yeah, yeah. É nome artístico, Luís Paulo. Então, cada, cada artista ta arranjar seus nomes, entende? Então, começa a ba gym mi ku, mi ku nha primo Alex. Eh, nu ta daba kumpanheru mural na gym. Sala ta trena, trena, trena. Então, kantu, observa, ku começa a seca gordura, bu corpo ta fica ku massa, bu ta fica mais rixo, ou não? Então, começa a te sentir duro. Às tantas, Alex ben na mi, yo, kazi, ben li, nu sai la kaza banhu. El fla, faze un fotu, N faze-l fotu, tau. El fla, faze di meu, el faze-m, tau. Dipôs el fla, yo, el fla, kazi, nu ten ki ranja un nomi pa nu poi, ka kes ténpu N sa ta rekrutaba el pa nha business. Ah, é nha, é nha downline tanbe, ma es é ka, é ka faz business más, ma N ta tenta traze-l pa tras. Nton, el fla-m si, ma ki nomi go ki nu sa poi, manu? N fla, ih, nomi go N ka sabe, man. El djobe-m, el djobe-m, el fla-m si, Fero Fero. No, no, djobe-m fla, no, bo é Fero Fero. Dipôs el fla, no, Fero Fero no, Fero Fero é ka spanhol. N fla, nton mo ki ta fladu Fero na, na, na spanhol? El fla, Mero. N fla, oh, nton abo N ta pô kotxi el mero mero. El fla, abo N ta pô kotxi el duro. Yo, N xinti uma kontenti. N fla, yo, nton dja sta. Dja sta, ya. N fla, dja sta, abo é el mero mero, N tene li kazi mero mero, N ka tene el Alex mas, el tanbe tene kotxi el duru. Senpri ki N txoma-l, N ta txoma-l gosi tanbe, ka mintira. N ta fla-l, Kazi kual é? É, el duru, kual é, mos? É si ki nos uza. Nton, ate minis di Herbalife tanbe gosi é ka Elvis mas. Aves. Kotxi el duru. É kotxi el duru. Aves é so el duru. Zé ta fla mas el duru. Nton, é si, é si ki nomi ta txiga ta surji, manu. Bu ntende? Ma Elvis, abo i bu ben ta faze-l dja sta na monti tenpu nel, mi N konxe-u nel. Ya, manu, N kumesa Herbalife na 2015. Ami foi un di kes primeru pionerus djuntu ku Zé, ma kel ki N fla-u, N ben dizisti na 2016 pa la, N ben dizisti purki kel, you know, kel influênsia, ma yo, manu, kel primeru 6 mês, yo, kel bazofaria ki N ten tanbe, pamodi bu sabe, nos é di fogu, nu ten kel sangi fogu, nu ten kel kuzinha bazofaria na nos, nton N sa xintiba sexy, manu, imajina, ami sa novu, nton korpu dja N kumesa oia nha six packs pa tras, Eh, ami N pensa ma dja sta. Nton, N fla, ami dja N sta sexy, N ka meste nada más. Manu, N pega, N ba, N dizisti. Ba torna kai na nha bebida, kumida, paródia. Na, propi N ta kumeba, N ta xinti sexy. Mas tanbe, manu, N panha uma pezu, man. Se pamodi go, kel-li N ten ki fika ta splika pesoas, ma pesoas ka ta intende-l dretu. Es ta fla, oh, ó ku larga Herbalife bu ta ingorda. Mintira, primeru pontu é mintira. Manu, Herbalife é kumida sima un ka kel kumida, ok? Herbalife ta fasilita-u bu vida pa bo ki ka ten tenpu. Sima mi ku LP, anos é kondutor di kamion, nos nu ka ten tenpu. Dipôs, nu ka ten manera di leba kumida, mésmu ki é saudável, pa nu ba kenta-l. Avê bu ta, ah, mano, ami oji en dia ki N poi brókoli na kamion, straga moku, ma bu sabe. Mi ka, nos, ami di meu ka ten jilera, ten uns ki ten, ma di meu ka ten. Nton, óki N sai ku el, pa ti ki N ta ba txiga kau pa N ba kenta-l pa N kume, avês N ta atxa brókoli tudu ta txera fedi, bu sabe, brókoli ta nzera faxi. Kantu mi N ta fazeba prep, mo N ka tinha ténpu. Nton, kuzê ki N fika ta faze? N fika ta leba nha shake un bês di kumida saudável, N fika ta leba dôs shake ki N ta toma pur dia, N ta toma-l na kamion pamodi shake ka ta straga, bu sabe, dja fasilita-m vida. Sédu pa manhan, bu sabe, N sai di kaza, Bu ka tene tenpu ba djobe ovu, tudu kes kuza saudável pa bu ba pripara kel kel otu. N ta faze nha xeki na blend, ma rápidu. I dipôs na kel na kel un xeki N ta toma, manu, dja tene tudu kel ki nha korpu meste i mutu más midjór ki un ki un breakfast. Pamodi. Na breakfast ki bu ta pripara bu ten défisi di várias kuza. Ué, sô vitamina nu ten más di 21 type of vitamin na nos shake. 21, mano! Nu ten 24 grama di proteína. Apezar ki N ta pui más scoop, ma N ta meste más proteína. Ma na normal, sima Herbalife ta inxina-nu, é 2 scoop Formula One, 2 scoop proteína drink mix, bu ta poi, si bu kre poi un fruta bu pode poi, bu tene 24 grama di proteína, bu tene 18 kaboidratu ki ka ta subi bu piku di glisemia, ki asukar ka ta diskontrola-u, el ta djuda-u kontrola asukra na sangi, bu tene 9 grama di asukra, ok? I kes otu, kes otu ki ten na el. Mas se for kes más inportanti. I dipôs bu tene go 21 type of vitamin ki bu ka ta atxa-l na kumida normal. Bu sta intende? Ó ki N pui tudu kela na korpu, mi dja N sta. Of course, ten pesoa ki ta fla, ó, mi go é kela ka ta farta-m. Ben nha kaza N faze-u bu fla mi el ka ta farta-u. Bu sta intende? Pamodi nos dja nu kustuma nos korpu ku kume pa farta. Anos nu ka idukadu na Kau Verdi ku kume pa nu nutri nos korpu, pamodi si era pa nutriba korpu, nos mamá ta daba nos uns bons vijitais, un bon parás di petu galinha. Jenti finu ta kumeba kes kuza la, ma nos é nos kuzê? Katxupa ku arroz ku fijon ki nu ta dadu, ku un parasinhu di perna, ma nos era txeu, dinheru é poku. Nha irma ki tinha mania ku sukundiba karni baxu di arroz, ma é si ki nu nxinadu kume, kume pa farta. Omi ten ki kume dretu, ma nu ka nxinadu nutri korpu. Ta ntende? Nton, ora ki bu djunta tudu kela, manu, i kel-li sta splika pa fika ben klaru, ma pesoas ta pensa, oh, N larga Herbalife i N ingorda. Nau. N faze food replacement, pamodi Herbalife é altu en nutrison i baixu en kalorias. Kumida du dia a dia normalmenti é altu en kalorias i baixu en nutrison. I bo bu meste kuzê? Bo meste nutrison, ô nau nha manu? Nton, abo bu meste nutrison, mas tanbe bu meste kaloria baxu pa pode kontrola. Pamodi, kuzê ki é perda di pezu, nha manu? Perda di pezu, bu sabe kuzê? Deficit di calorie i. Exato! Kel-la N ka sabe, kel-la N ka sabe ken ki inxinou, ma dja prende. Manu, perda di pezu é ten un difisiénsia kalórika. Sinplis! Si bo bu korpu, ma tanbe ten difisiénsia kalórika, não cortar os nutrientes. Eu vou falar português para que os portugueses entendem. Eu sei um pouco, mano. Na brincadeira. Ma brincadeira, pa. Ma, mano, bu ka pode corta na nutrição, mano. Si bu corta na nutrição, bu ta fica flácido, ok? Porque nutrição que é sustento de um ser humano. I ora ki bu kre, bu ka kre korta nutrison primeru lugar, ma bu ten ki dixi kaloria. Ago, fla-m mo ki ta konsigi tudu dos na kume kumida normal. Faze konta, na un kafe, ok, bu meste, omi sima mi ku bo, nu meste kume, pur izenplu, 1900 i kaloria o 2000, nu poi 2000 ridondadu. Ma bo sta meste un défisi di 500 kaloria, pur izenplu, pa kume so 1500. Faze konta, talvez na un kafe dja poi 1000 kaloria. Na un almosu más 1000, na un janta ben ka meste fla-u. Pamodi bu tene un piku di glisemia ta subi-u ta dixeu. Bu ka ma txeu bes nu ta toma kafé, inerjia ta kai, dipôs ta toma bu ta bai ta kunpra un kopu kafé bu ta pan dja subi bu inerjia, dipôs dja torna kai la di baxu pamodi bu bu níveis di asukra sta tudu diskontroladu na korpu. Pamodi bu sta kume txeu gordura saturadu, bu sta kume txeu karboidratu, bu sta kume tudu diskontroladu, bu ka sabe nen mo ku ta forma bu breakfast. Bu ka sabe nen mo ku ta kumesa bu breakfast. Ma, xa no, so un izénplu, kantu N ta kumeba tudu distrapadjadu, ki ka tinha nutrison, manu, nha vida éra fudidu, man.